Pemirsa, Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas menggelar syukuran setelah sukses melaksanakan pementasan drama Gong Lawas di Ardha Candra Art Center Denpasar beberapa waktu yang lalu. Syukuran yang ditandai dengan pemotongan tumpeng dihadiri segenap pemain drama Gong Lawas. Sejak berdiri pada bulan Oktober tahun 2022 yang lalu, Paguyuban Peduli Seni Drama Gong yang bersekretariat di Jalan Gandapura 2 nomor 1 Denpasar ini komit untuk melestarikan kesenian drama Gong Lawas. Setelah sukses mementaskan drama Gong Lawas untuk pertama kalinya, Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas melaksanakan syukuran. Ketua Paguyuban Peduli Seni Drama Gong Lawas, Anak Agung Gede Oke Ariana, mengucapkan puji syukur dan berterima kasih kepada masyarakat dan seluruh panitia pementasan drama Gong Lawas atas terlaksananya pementasan pada 17 Desember yang lalu, serta mengucapkan terima kasih kepada pemerintah Provinsi Bali yang telah mendukung pementasan drama Gong Lawas ini dengan memberikan ruang dalam rangka pelestarian seni budaya Bali, khususnya kesenian drama gong. Ke depan diharapkan melalui pentas perdana yang sudah berjalan, masyarakat semakin punya rasa memiliki terhadap kesenian drama gong, khususnya drama Gong Lawas. Acara syukur niki kan gumantiné titiang sareng sami niki prawartaka makasami, gumantiné ngaturang parama suksma mantuk ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, duaning acara titiang sané tanggal 17 Desember punika sampun mamargi antar, sida labda karya, sampun sukses kénten. Ring galah kadi mangkin titiang ngatur suksmaning manah taler mantuk ring kaping ajeng ring pejabat-pejabat titiang ring pemerintahan Provinsi Bali, kaping ajeng mantuk ring Bapak Gubernur sané wangiang titiang, taler Pak Wakil Gubernur, sapunika taler Pak Kadis Kebudayaan, miwah pejabat-pejabat sané siosan, duaning sampun sida ngicén titiang ruang, rikala titiang jagi ikut berpartisipasi gitu, dalam rangka napi wastané ikut melestarikan seni budaya Bali, khususnya drama gong gitu. Niki sesuai dengan misi Ida nangun Sat Kerthi Loka Bali gitu. Nah, ri sampun sesuai kawéntenan pementasan niki titiang taler nunas berharap ring masyarakat sareng sami gitu. Dumugi sangkaning wénten pentas kaperdana puniki, Ida dané sareng sami, masyarakat sareng sami, sida sayan wénten pemikiran jagi rasa memiliki sapunika. Sementara itu, Sekretaris Paguyuban Peduli Seni Drama Gong, Gusti Putu Nuraga, mengungkapkan ke depan salah satu program dari paguyuban, yakni akan melaksanakan seminar ilmiah tentang eksistensi drama gong ke depan, termasuk mengajak generasi muda untuk lebih merasa memiliki dan mencintai kesenian drama gong dalam rangka melestarikan seni dan budaya Bali. Ngamargiang parikramane puniki saking Paguyuban Peduli Seni Drama Gong. Mungguing arsa semeton dué ring pragina saka penabuh, napi malih sampun kabaosang wau 70%. Ring 30% punika ragane maosang punapi kapungkur mangda mrasidayang alit-alit puniki mencintai. Raris ragane madué bebantang puniki sane kabaos pakem. Kocap sira ja sane jaga pacang ngunengin seni drama gong puniki mangda nenten kantos lempas ring pakem. Pada kesempatan tersebut dilaksanakan pemotongan tumpeng sebagai bentuk rasa syukur setelah sukses menggelar pementasan drama Gong Lawas beberapa waktu yang lalu, sekaligus pembubaran panitia pementasan. Humas Paguyuban Seni Drama Gong Lawas melaporkan.